Laso amahang thekdet pen chulang avedet. Chulang avedet pulo tangte siksak pik anlo athe. Osomar ke amahang thekdet pen lo pulo tangte 6 months anke api achulang si cholongvek nangji. Doctor atum punoi, nurse atum punoi, kadokave atum ta iliphan lasonsi nangpuji, kaprek pachoderi ajat ta puji. Api achulangvek si pacholong nangji, mate pacholong nangji, kaprek ajat ta pachori. Avedet pulo tangte kaprek pacho nangkok titi lo lasi. Kopi pusi avedetlo bang bang ningke dokok setame chulang avedet titi kopi apotlo pu. Lasi labangso aputhak la pini ke chethan damlonang. Lasi chethan damde aphrang kardom kadokave neli lamarjan kelangver bangphu bangphi atum do-an aphan setame. Komane komane jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte, lapuson alamarjan kelang longcheng lang, kethek longcheng lang pulo tangte, ilitum Karbi pen ke lapuson alamarjan selam abang ave penang neli an avelang lasi. Neli lapuson alamarjan kaselam atheke ilitum Karbi akhei atum ta emethang alam pen chethan dakdaklo pulo tangte, kachinine atum ta ansose chinipo, rong atok ano kedo atum seta lasi lapuson chethan damlonang. Lapuson alamthe ta chethan dam nangji, ilitum so-arlo atum setame chethanthe pulo tangte chininedetpo. Lasi kachini atum abang ke me ongchotlo, setame kachinine atum seta pachini nang. Lapen nanglitum setame lapuson alamarjan kelangverji ninghang ansose kelangjilang pulo tangte subscribe iknon, lapen labangso alamarjan kelang ning ingsam pulo tangte like pi iknon, comment along nanglitum kanghon nangpidunpo pusi ningthelo, lasi pangcheng damlonang. Chulang avedet lata dolo, dolo atheke la pregnancy aphrang mate sochepate the-angko a-osopi abang along kopine akeso dokok tahai pu. Konane vitamin kave, nane hemoglobin komchet, mate la PCOS akeso dokok, PCOD akeso dokok, hormones disturb, hormones imbalance lahai kopine ison bak akeso dokok ajoksi la mo delivery det mate somahang thekdet setame chulang avedetlo. Lapen kosonlo chulang kapadoji? Hospital along ta do, lason medicine hai do. Seta cho, seta la kecho isek, kecho isek asap sap dopo. Aphi avethudet titi lasi home remedy, hem along kelong ahormu, hem along pen kosonlo, hem along pen kelong ahormu kecho kejun pen kosonlo kachepadoji pulo tangte do, lason ta do ma pulo tangte do. Kechengsi kecho nangji lake ilitum mensopi. Mensopi kecho nangji lake ke-up ta chok, mate ketun ta chok, setame alang pado sop sop nangji. Lapen bonglang, bonglang ahan abang ke chopik nangji, bonglang ahan kecho nangji lake ke-up ta chok, ketun ta chok, setame alang abang kaiketa do nangji. Lapen ili an kecho, an kecho setame kaiketa akreng ahan chochedet nangji, akreng an hai chochedet nang. Alang dosop ahan, alang dosop si an cho nangji kaiketa. Lapen an la ahan lang a-ok ke-up long ason la golmoris lahai toksi jokdundun nangji. Asan tin, a-an kecho tin ahut ta lapen ilitum along hala doji dalim, dalim ta chopik nangji, a-juice ta chok, lapu athe lapu kecho ta chok, la ta cho nangji. Lapen la isi pen abang ke a-oso aphan ta chulang avedet le puma pachochedet lapu kali, pachopik nangji arnisi along kejum nailo 12 batai 12 an pacho nangji, 12 times. Adap, anerlo, arni kangsam, ajo lapu. Apor kelong tin mate apor kelong tin kalilo, apor si che-adjust nangpo. Ke-ongdung. Hala kepacho la, kosonsi pacho nangji ma, lapen koson ma la karbak nangji lahai ta chininedet lang apotlo lasi. Jongsi karbak, jongsi arbak thekthedet, pine pacho thekthedet pulo tangte lata oso abang ta aning siksak pachochedetji lasi. Karbak nangji ta perfect la karbak thek atum aphan arjusi nangpathansi arbak pame nangji lapen ko-an ma apor kelong mate ko-an ma apor chipi thek an pacho aret, pacho aret, pacho aret non dopo. Avedet le puma pachochedet pulo tangte ma-an ke avedet khangjangpo lasi. La pacho nangpo, ke karbak ta ke hala pado mesen pa-comfort nangji. Hala aphan, kong-er aphan pado mesen nangji, pareng mesen nangji, lapen ke pacho, pacho mesen nangji. La chulang pachopo pulo tangte pachoche aphrang lang kar-om 1 glass jun nangpo. Lapen la lang kar-om pe pen nimsi lapu puta chemai nangpo, pu bi nangpo, pu puta ke la kapaprungji aphanlo. lang kar-om, la chemaidet pensi pachu nangpo. Lalo lapen ekup ephoi phoi kepachu along apor kejom nailo 30 minutes an kepachu nangji. 30 minutes an. Lapu 15 minutes, lapu 15 minutes pusitame. Lapen lapu kepachu ahut lapu ta kepronglo poma pu sajok lapu deri. Lapu pachu hoi, lapu pachu hoi deri lalo pulo tangte chulang abang kam kedetpo. Lapu kechulo pulo tangte lapu abang paprong nang, pachuver an nangpo. Lapu avelo pu ansi ako lapu nat terek thu nangji mate lar thu nangji. Lasonlo pulo tangte nangli ta arnisi angbong along batai krehini mate lapen abat an pachuret, pachuret, pachuret non. Lapen la lang jun ponnon, lang abang junpik an non, lang la normal kali pulo tangte lang kar-om. Lapen la pachupo pulo tangte la chemai ponnon. Lapen la athe avedet pulo tangte syringe pen pangsip non mate kopima keklem thek la klem-i non lalo pulo tangte chulang dovekji. Lapen la mensopi ahan pen la bonglang, bonglang abang, lapen ke la lang a-ok, magur a-ok ason, pini ne a-ok ason longlo pulo tangte la golmoris tok-i si la jokdundun nangji lata me-ipik anlo. Lasi pini lamarjan keselam neli dak si ripik chekpo, kadokave ta dumi thak me. Puthot alamarjan along le chetong thunang.